นำของลูกเรือค่ะ There are 10 emergency exits on this aircraft. 2 are in the front, 4 are over the wings, and the other 4 are in the back. All exits are clearly marked with the exit sign. Look around to locate the 2 exits nearest to your seat. In the event of an emergency, evacuation lights along the floor and over the overhead bin will automatically illuminate to guide you to an exit. Leave all your belongings, proceed to the nearest exit, and follow the instruction of cabin crew for the safe and efficient evacuation. กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยซึ่งอยู่ในกระเป๋าหน้าที่นั่งด้านหน้าของท่านก่อนออกเดินทาง หากท่านมีข้อสงสัยใดๆสามารถสอบถามได้จากลูกเรือค่ะ Safety information card is located in the seat pocket in front of you. Please read it carefully. If you have any queries, please contact cabin crew. Thank you. 各位女士、先生，现在飞机即将起飞，请您回到您的座位上，系好安全带，收好桌子，竖直椅背，靠近窗户的乘客，请拉开您的遮阳板。为了飞行安全，请不要使用手机电话、电脑、电子设备。在系好安全带的讯号灯没有熄灭之前，请不要离开座位，并再提醒您，本架飞机是全程禁止吸烟，请不要在客舱内或洗手间吸烟。在客舱以及洗手间里吸烟或破坏烟雾探测器是违法行为。为了保护您和他人的安全，客舱内全面禁烟。谢谢您的合作。อีกสักครู่เราจะนำเครื่องออกจากท่าอากาศยานเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณารัดเข็มขัดที่นั่งให้กระชับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่งเก็บที่พักขาปรับพนักพิงเก้าอี้ให้ตรงและเปิดม่านหน้าต่างข้างที่นั่งของท่านและกรุณางดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลงสำหรับโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ที่ใช้รีโมทคอนโทรลทุกชนิดกรุณางดใช้ตลอดการเดินทางเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่กรุณางดสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าบนเครื่องและในห้องน้ำด้วยค่ะตามกฎการรักษาความปลอดภัยบนเครื่องกำหนดให้ผู้โดยสารปฏิบัติตามสัญญาณและเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัยต่างๆบนเครื่องรวมทั้งเมื่อได้รับคำแนะนำด้านความปลอดภัยจากลูกเรือขอขอบคุณในความร่วมมือค่ะ We will be taking off in a few minutes. Please ensure that your seat belt is securely fastened. Tray table is securely locked. Your seat back and footrest are upright position. And please pull up the window shade nearby you. Passengers who have electronic devices, please keep them switched off until the fasten seatbelt sign is turned off. Mobile phone and remote control devices may not be used on board at any time. Ladies and gentlemen, this is a non-smoking flight. Please remember that Thai aviation law prohibits tampering with, including electronic cigarette or destroying lavatory smoke detector. Also, the law requires all passengers to comply with all lighted signs, placards, and crew member instructions. Thank you for your cooperation.
ขอความกรุณาปิดโทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์ที่ใช้รีโมทคอนโทรลทุกชนิดตลอดเที่ยวบินค่ะเนื่องจากคลื่นสัญญาณของอุปกรณ์ดังกล่าวอาจทำการรบกวนระบบสื่อสารระหว่างเครื่องบินกับหอบังคับการบินสำหรับอุปกรณ์ที่อยู่ในรูปแบบของไฟล์โหมดนั้นท่านสามารถใช้ได้อีกครั้งหลังจากสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดได้ดับลงLadies and gentlemen, passengers are required to switch off all electronic devices on the flight. For the flight mode feature, you can be used after seatbelt sign switch off. This may interfere with the aircraft navigation and instrument system. Thank you for your cooperation.
在你前方的座椅口